Ministériu Transportes e Comunicações. I ita hotu akompaña ho dezenvolvimentu, ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, ita moris iha era informasaun, era globalizasaun, i dijitalizasaun iha nia papél importante atu bele lori ita iha prosesu dezenvolvimentu ne'ebé lalais i kualidade di'ak. Tanba ne'e mak iha media press ba fulan Jullu nian, ami konvida Señór Ministru Transportes e Comunicações, Enjeñeiru Miguel Marques Gonçalves Manetelu. Lokraik di'ak. Lokraik di'ak. Iha programa ohin nian, ouvintes telespetadores, ita foti tópiku ida ne'ebé iha relasaun ho papél importante Ministériu Transportes e Comunicações nian, maka oinsá papél fibra óptica iha dezenvolvimentu nasionál iha Timor-Leste. I ita hotu hatene prosesu dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha mandatu nonu governu konstitusionál nian, tau mós atensaun ba iha oinsá dezenvolve ita-nia iha prosesu tékniku dijitalizasaun ninian, ita moris iha transformasaun dijitál, i com certeza sidadaun hotu-hotu, ita oras ne'e daudaun, ita bainhira ita haree ba ita-nia konvivénsia loroloron ninian, uluk se bainhira ita hadeer mai, ita buka kafé ho sá atu hemu, karik transformasaun dijitál oras ne'e daudaun, ita hadeer, loroloron hadeer mai, ita buka uluk ita-nia handphone, telefone, atu bele haree informasaun, oinsá dezenvolvimentu informasaun iha ita-nia rain, mós iha mundu. Tanba ne'e maka, ohin señór ministru sei esplika papél importante kona-ba fibra óptica ne'ebé nonu governu oras ne'e halo hela prosesu instalasaun i uza daudaun ona, i oinsá nia papél importante ne'e ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e, señór ministru, iha ita-nia oin, iha médias ne'ebé mai husi médias konvensionais, plataforma dijitál sira, mai husi imprensa, i prezente mós iha ne'e, iha prezidente RTTL, prezidente Tatoli, no mós diretór sira husi médias konvensionais, plataforma dijitál, i hanesan fulan-fulan, señór ministru, ita-nia programa ida-ne'e, ita halo oras ida nia laran, i oras ida nia laran, ministru sei hato'o liafuan balun, hanesan intervensaun lalais, 10 minutos ou 15 minutos. Depois sei iha diskusaun aberta ho jornalista sira, atu bele hanesan haklean liu ou dúvidas balun karik mosu. I ouvintes telespetadores, mai ita rona señór ministru nia aprezentasaun, intervensaun dahuluk nian. Tempu tomak ba señór ministru. Di'ak, obrigadu barak ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ba inisiativas lubuk ida ne'ebé halo ona, inklui programa ida maka Meet the Press. Apresia ba inisiativa ne'e, agradese mós ba entidade sira ne'ebé lideransa sira husi ajénsia autónoma Estadu nian, no mós diretór sira husi média, maluk jornalista sira, tanba bele mai partisipa iha atividades ohin loraik nian. Hanesan ohin Sekretáriu Estadu hato'o ona katak nonu governu konstitusionál bainhira tama, prioridade ida maka oinsá maka atu rezolve problema boot ne'ebé ita-nia rain hasoru, maka iha área konektividade, liuliu internet, iha setór komunikasaun nian. Tanba ne'e maka iha nonu governu, kontratu primeiru ne'ebé ha'u asina, kontratu internasionál ne'ebé ha'u asina, maka instalasaun ka konstrusaun kabu submarinu fibra ótika nian. Maibé istória ne'e naruk. Se ita akompaña prosesu dezenvolvimentu i depois de restaurasaun independénsia, hahú 2008, 2009, kuandu prosesu eletrifikasaun nasionál hahú iha kuartu governu nian, ita-nia torre sira ne'ebé maka hale'u territóriu nasionál ne'e, iha ona fiu fibra ne'e iha ne'ebá. Backbone nasionál iha ne'ebá tiha ona. Ya, ne'e atu hatete saida, katak ita-nia líder sira ne'ebé iha prosesu konstrusaun Estadu, iha dezenvolvimentu ne'e, sira iha hanoin dook, sira iha vizaun dook. Iha 2008, ita seidauk imajina katak ita iha ikus mai, ita sei konekta ita-nia kabu tasi okos ne'e ba rai seluk para atu lori internet mai ita-nia rain. I tuirmai iha planu estratéjiku 11-30, iha ne'ebá temi mós katak, i depois ita sei iha konekta kabu ida atu ba Austrália ou ba Indonézia. Ikus mai saida mak akontese mak ba Austrália. Ne'e iha 2011. Signifika katak prosesu sira-ne'e la'ós buat ne'ebé mai derrepente de'it, maibé liuhusi planu ida ke ho vizaun luan i vizaun ne'ebé dook. I loos duni, ha'u la konta buat barak, maibé ita hahú lansa nia instalasaun ne'e iha dia 23 de junho 2024. Prosesu instalasaun ka konstrusaun ne'e konekta ba kabu Vocus nian iha Port Hedland ne'e iha dia 4 de outubro 2024. Signifika katak prosesu instalasaun ne'e la'o fulan haat ka fulan lima de'it. 23 de junho to'o dia 4 de outubro. Mas ita rona katak, i depois prosesu instalasaun ne'e konklui, iha akontesimentu, iha dezastre ida, fiu ne'e kotu iha parte Manatuto nian. Entaun kompañia tenke halo, hadi'a fali instalasaun ne'e para atu konekta ne'e. Prosesu ne'e naruk, tanba la'ós tanba fiu ne'e, hanesan ohin ha'u hatete, konklui iha fulan rua tolu, i depois ita uza ona internet ne'e lae. Tanba ita konekta ba kabu nasaun seluk nian, Austrália nian. Prosesu ne'e naruk, ikus mai ita harii kompañia estatál ida para atu jere fibra ne'e, ita bolu CTL EP, ita harii ne'e, i sira mak halo preparasaun ba prosesu sira ne'ebé la'o to'o atu lansa iha entre dia 20 to'o dia 30 fulan ne'e, lansa ne'e, dehan lansa ba merkadu. Atu lansa ne'e sira halo preparasaun, halo hela instalasaun gateway iha CLS Bebonuk, para koneksaun sira ne'ebé rai-laran nian labele ba konekta direta ba kabu ida ne'ebé maka kontentór ida ne'ebé tau hela ne'ebá, ne'e Vocus nian, iha Bebonuk. Atu evita ema labele tama ba laran, ne'e kestaun seguransa. Orsida sei ko'alia diskusaun kona-ba seguransa mós. Tanba ne'e maka prosesu ne'e la'o. To'o ohin loron, i ema barak kestiona. Ministru ne'e hanesan para loon, ko'alia de'it, buat ne'e falla la la'o, lae. Buat ne'e la'o. Até ke ita atu ba ready for service ne'e, tenke ho autorizasaun Vocus nian. Vocus tenke hatene katak ita-nian ne'e preparadu. La'ós de'it instalasaun, maibé ita-nia rekursus umanus ne'ebé atu opera. Tanba iha problema ruma, ha'u Miguel, kaer buat ruma iha CLS Bebonuk, ha'u-nia contact person iha Vocus. Tanba iha falla buat ruma, ami na'in-rua ko'alia ba malu. Ita-nia ema sira-ne'e tenke preparadu. Ne'ebé prosesu ne'e ita halo. I atu informa katak internet sira ne'ebé mak uza iha instituisaun Estadu nian, tantu ministériu barak, maioria, no mós munisípiu sira, ne'e internet ne'ebé mai husi kabu fibra ótika ne'e. Ita trial hela, ita koko hela. Tanba buat hotu, ita haree nia velosidade, nia laténsia, ita tenke haree buat ne'e, tanba, i depois operadora sira barak maka uza ba halimar game sira, labarik sira halimar game, tanba nia laténsia la di'ak, kilat tarotu, bainhira to'o ba iha ne'ebá buat ne'e halai sees tiha ona. Ne'ebé prosesu ne'e ita la'o hela, i agora ita atu to'o ba ready for service, atu lansa ba merkadu. Agora, nia benefísiu ne'e saida? Primeiru, ohin ha'u hatete katak ita-nia problema boot, i depois de restaura independénsia ne'e maka iha área komunikasaun liuliu iha internet ne'e, la'ós de'it karun, maibé nia velosidade ne'e mós lentu liu. Hanesan nasaun ida, ita tenke iha infraestrutura rasik. Ne'e di'ak liu. Tanba ne'e mak ita ko'alia kona-ba soberania dijitál. Para ita bele kontrola, ita bele jere ita-nia infraestrutura dijitál ne'ebé maka ita rasik harii. I ne'e primeiru. Segundu, tanba internet ne'ebé mai husi kabu submarinu ne'e, Nia ho nia velosidade aas. Quer dizer, Vocus, kapasidade Vocus nian iha 27 terabit. 27 terabit. Sira rezerva ba ita 13.5 terabit. Mas ita la hola hotu. Ita la sosa hotu 13.5 terabit. Ita hola tuir ita-nia nesesidade. Nesesidade iha parte governu nian, nesesidade ba operadores ou ISP sira. Ita bele hatete katak dehan, bom, buat ne'e aas, mas se ita uza uitoan de'it, ita mós sosa uitoan. Se lae ita sosa barak de'it, ita atu fa'an ba ne'ebé? CTLP atu halo jere sasán ne'e, tanba nia mak sei haree buat komersializasaun ba ita-nia fibra ótika ne'e. Agora, se internet iha nasaun ida maka velosidade ne'e ki'ik no karun, ema nunka hakarak mai, liuliu investidór sira. Ba dezenvolvimentu ekonomia. Ne'e ema mai nasaun sira ne'ebé ohin loron iha halo investimentu boot ba iha setór dijitál, infraestrutura dijitál, nasaun sira-ne'e avansa maka'as. Ita haree hanesan Vietnam. Vietnam nia dezenvolvimentu dijitál ne'e la'o, kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia nian. Tanba ne'e maka infraestrutura ida ne'ebé mak liuhusi kabu fibra ótika ne'e, ita espera katak sei utiliza másimu husi setór ekonomia sira. Hanesan agrikultura, turizmu, tenke uza. Para oinsá maka infraestrutura ne'e iha, mas setór sira-ne'e mós tenke halo dezenvolvimentu iha setór ne'e para oinsá mak uza ita-nia infraestrutura dijitál ne'ebé mak iha hodi bele dezenvolve setór ekonomia. Aleinde ne'e iha setór saúde, setór edukasaun. Tenke uza. Labarik sira ohin loron aprende liuhusi ita-nia esperiénsia tempu Covid, labarik sira aprende husi uma. Imajina sira kaer hela laptop ida ka telefone ida online, mas internet ne'e derrepente monu. Ne'e oinsá. Tanba ne'e maka governu halo investimentu boot ba infraestrutura dijitál ne'e, hodi asegura katak iha dezenvolvimentu ekonomia no dezenvolvimentu setór sosiál, kontribui ba dezenvolvimentu sosiál, ne'e tenke la'o di'ak. Tanba infraestrutura ne'e la'ós de'it infraestrutura estratéjiku, maibé infraestrutura ida ne'ebé mak sai backbone ka koluna, koluna saida? Tulan punggung ne'e. Tulan punggung ba dezenvolvimentu nasaun ne'e. Ne'ebé ida-ne'e maka Ministériu Transporte e Komunikasoens lori infraestrutura ne'e ba to'o ema ida-idak nia uma hun, ha'u temi ema ida-idak ne'e hanesan ministériu sira, mas iha uma laran sira atu uza sasán ne'e ba halo saida. Iha setór komunikasaun sosiál, internet sira ita iha ne'e atu lori halo saida. Ita iha diskusaun, ha'u-nia tékniku sira halo diskusaun para oinsá mak atu fó apoiu. Mas to'o tiha de'it uma nia tatis, atu tama ba uma laran ne'e tenke ho autorizasaun uma-na'in. MTC la tama ba laran. Tanba ne'e mak ida uma-na'in ne'e mak tenke uza internet ne'e atu ba halo saida. Hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ha'u hanoin, ohin ha'u ko'alia kona-ba soberania dijitál. Hanesan nasaun, mezmu ke ita ema barak hatete dehan ita ne'e kiak, nasaun kiak. Ha'u dala ruma ha'u sempre hatete, ita moris mai ho natureza kiak ne'e kala hanesan ne'e. Ita foin atu halo buat ida sira dehan, "Oh, orsida osan hotu." Ou foin hakarak book ne'e, "Oh, orsida ita-nia osan ne'e hotu ona." Tenke kuidadu lai, depois futuru ne'e labarik sira moris ne'e ba ne'ebé. Mas se ita ohin ita la hahú, halo oinsá mak labarik sira iha futuru ne'e bele goza buat ruma. Tenke hahú nia fondasi ne'e agora. Karun, dezenvolvimentu ida ne'ebé baratu. La iha dezenvolvimentu ida atu lori nasaun ba oin, liuliu iha era ida globalizasaun, ho teknolojia ida aas, ita hanoin katak ita ho osan uitoan ita bele hatudu, ita la halo. Ne'ebé, aleinde ne'e, ita hatene katak, husi parte servisu públiku nian, iha instituisaun Estadu nian, ita ko'alia hela governu eletróniku. Se governu eletróniku ne'e mós, kuandu internet sira la'o la di'ak, karun, lentu, halo oinsá maka prosesu iha administrasaun públiku ne'e bele la'o di'ak. Ita haree foin lalais MTC hetan krítika maka'as kona-ba instala satélite Starlink iha sede suku. Dala ruma média sempre dehan iha suku, ha'u dehan lae, la'ós iha suku. Se imi temi suku ne'e, orsida imi hanoin katak populasaun sira mós hetan benefísiu husi sasán sira ita monta iha ne'ebá, ita tau iha sede suku, para atu fasilita servisu administrasaun públiku nian. Ne'e. Tanba ita-nia fiu ne'e seidauk to'o ba iha ne'ebá, iha nesesidade husi suku sira, katak iha sira tenke akompaña portál sira munisípiu nian, para sira bele akompaña, duké tanba surtahan ida sira tenke la'o husi suku ba to'o iha munisípiu ka postu, distánsia ne'e dook, sasán sira-ne'e mak ita hatete dehan saida. Teknolojia, liuhusi dijitál ne'e, bele fasilita servisu ne'ebé lais liu, ho kustu ne'ebé baratu. Tanba ó la presiza lori surat ida husi Tutuala, mai to'o iha Dili, por ezemplu, ou mai to'o iha Lautém vila, ó tenke gasta mina, ema tenke la'o iha MOP, tanba ne'e mak ita fasilita sasán sira-ne'e. I ida-ne'e mak kontribuisaun husi dezenvolvimentu ka infraestrutura dijitál iha kontestu ida-ne'e, fibra ótika ne'e. Fiar katak, kuandu operadór sira, ho ISP sira, tanba servisu ne'ebé husi MTC ne'e ba entidade públiku de'it. Atu fornese internet ba ita-nia sidadaun sira. Ne'e operadores ho ISP. Agora, pergunta bele mosu, ministru garante ka lae? Kuandu lansa tiha, populasaun sira ne'ebé iha área remotas, sira bele asesu ho di'ak ba internet ka mobile. Haree ba kapasidade, ha'u bele hatete dehan sin. Mas fila ba operadores sira, ho ISP sira. Sira sosa hira, i fa'an ba populasaun hira. Ezemplu ida. Ita dala ruma, ita sosa ida tilun manas ne'e, dolar ida. Mas Exelénsia Sekretáriu Estadu, ida be pakote de king ne'e, 50 dolar fulan ida. Agora, ita labele hanoin katak ida be sosa 1 dolar ne'e, velosidade internet hanesan ho ida be 50 dolar fulan ida ne'e. Agora, ida-ne'e fila fali ba operadores sira. MTC, com certeza, sei hetan krítika. Mas atu hatete saida? Atu hatete katak infraestrutura dijitál, kabu submarinu ne'e, sei kontribui duni ba dezenvolvimentu nasionál, ba setór ekonomia, ba setór finansas ne'e, pagamentu dijitál sira-ne'e. Horisehik iha MNEK, ami reuniaun, Ministru Obras Públikas hatete, 2029, ita sei lidera ASEAN. Ema mai husi ne'ebá ne'e, ema mai ho kartaun. Ita-nia merkadu sira, ita-nia loja sira-ne'e, será que bele kartaun ne'e lori ba gesek de'it? Ne'e mós presiza internet. Atu to'o ba ne'e presiza internet. Ne'e ita ko'alia kona-ba fintech. Loke oportunidade ba startup sira. Aplikasaun foun sira. Joven sira halo aplikasaun. Tanba ne'e maka ita halo analogi karik. Infraestrutura ne'e maka estrada ne'e. Startup ne'e maka buat sira ne'ebé maka kareta ne'ebé atu tula sasán. Mas i depois, nia sistema pagamentu ne'e fintech ne'e. Agora, buat tolu ne'e bele la'o, kuandu infraestrutura di'ak, buat rua seluk, startup, joven sira ne'ebé hakarak halo aplikasaun, joven kreatór sira-ne'e, ne'e presiza internet. Infraestrutura mak ne'e ona. Agora oinsá maka ita-nia operadór sira, tanba ohin kuandu ha'u ko'alia kona-ba startup, ema ne'ebé halo aplikasaun sira-ne'e kan joven sira. Sira-ne'e hetan internet husi ne'ebé? Sira la sosa direta ba CTLP, sira sosa fali internet husi operadores ou ISP. Ne'ebé ita espera katak tuir prosesu konsultasaun ne'ebé, konsultasaun públiku ne'ebé CTLP hamutuk ho Autoridade Nasionál Komunikasoens halo, kona-ba presu, presu baratu. Agora iha merkadu la sala, megabit ida 50 dólares. Mas CTLP nian menus husi 40, 35 dólares. Ha'u labele temi sai, lansamentu maka depois bele hatene entre ne'ebé to'o ba ne'ebé. Obrigadu. Obrigadu ba señór ministru, ouvintes telespetadores. Ita rona esplikasaun ne'ebé karik tékniku tebetebes, maibé kolega jornalista sira, kolega husi médias konvensionais, plataforma sira, ha'u atu lori ita-boot sira para bele hamosu dúvidas ka hamosu perguntas karik. Se ita haree ba esplikasaun ohin señór Ministru hato'o, ita iha kompañia estatál ida, Cabo TL ou CTL, tantu ne'e, ne'ebé prepara hela atu halo lansamentu iha tempu badak, maibé prosesu instalasaun la'o hela daudaun, hanesan ohin señór Ministru hatete, tantu transformasaun dijitál halo ita konke servisu lais ho kustu menus. Ne'e, hanesan prinsípius jerais husi transformasaun dijitál agora ne'e, mais ou menus hanesan ne'e. I atu bele kolega sira bele halo pergunta, tanbasá iha ISP, iha operadór, i tenke iha tan fibra óptica. Tantu karik ida-ne'e bele depois halo karik. Tanba governu halo investimentu boot ida-ne'e. Ne'e objetivu prinsipál mak ne'e. Oinsá burokrasia ne'ebé durante ne'e suru tahan bá, bá, mai, bá, mai. Ita iha Lospalos ka iha Oekusi ne'ebá, hakerek de'it bele to'o ona iha. Sá tan ho ita iha avansu teknolojia ida-ne'e, telefone dala barak la uza ona, mas ida WhatsApp, Facebook, TikTok, ne'ebé hotu-hotu uza internet. I señór Ministru, jornalista sira ne'ebé oras ne'e iha plataforma no mós iha konvensionál sira-ne'e, barak liu mós uza internet atu bele notísia sira ne'ebé sira halo ne'e, barak liu mós uza. Ne'ebé kolega sira hotu iha oportunidade bele hasai dúvidas balun. Liuliu kona-ba oinsá ba oin, karik kolega sira às vezes atu sen liuliu editór sira, imajen balun ke atu haruka ba iha editór, às vezes kleur, rezolusaun, às vezes susar, tanba rezolusaun ne'e talvez presiza internet ne'ebé ho megabyte boot, ne'e karik bele hasai. Ne'e ita ko'alia tékniku. Ne'ebé karik imi ko'alia tékniku mak sala, tékniku sira husi Ministériu Transportes e Komunikasoens ne'e bele mós korrije ita, karik ita. Maibé, ha'u loke ba diskusaun. Husi Timor Post, husi GMN, hein lai, Timor Post, GMN, Tatoli. Oh, Tatoli ka, Alessandra? Oh, Tatoli. Oh, husi Diretór Ezekutivu Konsellu de Imprensa. Ami to'o mós Tatoli tan ka? Entaun Tatoli rua. Seidauk iha seluk, entaun Tatoli rua. Ha'u loke ba na'in-lima, ha'u, xefe redasaun Timor Post. Halo favór. Oke, di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ohin ita hamutuk iha Meet the Press ne'e ho Exelénsia Ministru Transporte no Komunikasaun. Ne'ebé ita atu halo diskusaun kona-ba prosesu atu kuda kabu internet iha tasi nia okos, hodi konekta Timor-Leste ba mundu. Maibé durante iha ami-nia akompaña kona-ba kabu submarinu ka fibra ótika ne'e katak ita iha etapa hitu, ne'ebé mak ita sei instala husi Austrália to'o Timor-Leste. Etapa primeiru estudu no rota, segundu lisensa no aprovasaun, fábrika kabu, terseiru fábrika kabu, kuartu karga ba kapal espesiál, kintu kuda kabu husi kapal, sestu koneksaun ba rai, i sétimu ikus, etapa ikus liu no teste no ativa. Agora, i ha'u-nia pergunta semana, etapa hitu ida-ne'e, daudaun ne'e ita iha ona etapa ida ne'ebé? Ida-ne'e mak ami husu, oke, atu hatene liuliu kona-ba ninia prosesu. Tanba públiku preokupa liu kona-ba ne'e, ita temi de'it lansa, maibé nia ida mai ne'e to'o ona iha ne'ebé? Obrigadu. Oke, oke. Ne'e Timor Post, Oekusi oan ida. GMN? GMN. Ne'ebá ne'e, ó-nia sorin ne'e no. Oh. Di'ak, obrigadu ba oportunidade, i dala ida tan boa tarde ba ita hotu, i agradese ba MTK no mós ba governu, bele planu di'ak sira liuliu ba ita-nia rede internet ne'ebé maka bele ba iha futuru bele di'ak liután i prepara mós ba iha futuru, liuliu ba jerasaun foun sira. Di'ak, ha'u atu husu de'it i ha'u-nia pergunta ne'e la liu ba iha rede kabu ne'ebé ita agora sei ba, maibé ha'u husu direta liu ba ida ne'ebé maka agora daudaun ita utiliza hela ne'e. Liuliu ba ita-nia operadór telekomunikasaun sira ne'ebé maka agora daudaun ita utiliza hela. Prontu, i mais ou menus husi planu governu nian, liuliu husi MTK rasik, saida maka ita-boot sira halo ona, depois de ita bele haree katak liuliu operadór telekomunikasaun sira maka agora ita uza ne'e, i ita haree katak sira-nia andamentu internet ne'e la'o lentu demais. I haree iha solusaun ruma ka lae, ita bele, governu liuhusi MTK bele servisu hamutuk i ita-nia operadór telekomunikasaun sira para depois bele ita haree iha velosidade internet ne'e. Tanba ita hatene katak ohin, se la sala, Sekretáriu Estadu mós esplika katak agora ita atu haruka de'it notísia ida husi munisípiu ida ba munisípiu ida husi saida mós agora ita haree hanesan andamentu internet ne'e susar loos. Hanoin, ha'u-nia pergunta ne'e ba ida agora ita utiliza. Oke. Obrigadu barak. Obrigadu. Husi Alessandra Tatoli. Nia uluk, o maka, nia uluk, nia ohin hamriik uluk, o maka. Feto ne'e dehan feto Maromak. Oke, halo favór, Alessandra. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ohin iha kestaun, Exelénsia ko'alia kona-ba prezensa husi fibra óptika nian kontribui ba setór ekonomia. Ezemplu, liga ba joven kreatór, hanesan ha'u, ezemplu, hanesan ha'u hanesan joven kreatór ida, bainhira ha'u hakarak promove fatin turizmu ida, maibé to'o iha ne'ebá ha'u la asesu internet ho di'ak. No atu asesu internet ne'e bazeia ba kobertura husi ita-nia operadór ekonómiku sira. Oinsá husi parte governu nian haree kona-ba ne'e, tanba se bainhira ita la promove mós, ita sei la atrai mós turista sira ba vizita ita-nia fatin ida-ne'e, sei minimiza mós ita-nia reseitas ka ba iha ekonomia nian. Obrigadu. Oke. Di'ak. Señór diretór. Diretór, hein lai. Oh, ikus liu, ó-nia naran hein ikus. Diretór. Señór António. Oh, para ansi de'it, admito. Hein lai. Ne'e, señór diretór. Di'ak, obrigadu ba tempu, Sua Exelénsia Ministru, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Boa tarde ba ita hotu. Primeiru, atu hatete dehan futuru Timor ne'e iha ita-boot nia ministériu nia liman. Tanba ita iha era dijitál, ita atu dezenvolve ba ne'ebé-ne'ebé ita la hatene. Segundu, hanesan ita hotu hatene, governu ba 2027, iha prioridade polítika governu ne'e 28. Entre sira-ne'e ida, dehan atu insentiva empregu dijitál. Empregu dijitál, hodi hamoris ekonomia dijitál. Sá preparasaun mak ita iha para atu hamoris merkadu dijitál ne'e ba joven sira, tanba nia joven sira la'ós Dili de'it, maibé namkari iha fatin-fatin. Distribuisaun ida ekuitativa ba fibra ótika ne'ebé ita hakarak fó ba Timor tomak, halo nu'usá? Segundu, iha estudu ida, ita-nia maluk sira husi Austrália lansa estudu ida iha tinan rua ba kotuk. Hatete, ho ita-nia infraestrutura dijitál ida-ne'e ne'e, la serta merkadu atu presu internet nian. Husu Sua Exelénsia nia komentáriu. Ida seluk, agora ita iha hela prosesu instalasaun, ne'e, ita landing ona, agora iha prosesu instalasaun, sira, maibé Starlink domina tiha ona ita-nia merkadu. Starlink nia prezensa ne'e hanesan solusaun, hanesan ameasa ba infraestrutura dijitál boot ida. Ida seluk, kona-ba kapasidade CTL nian. Atu garante, primeiru, seguransa siber infraestrutura ne'e. I depois, kapasidade atu halo manutensaun. Tanba hateten katak ne'e infraestrutura ida komplikadu, iha Tasi. Obrigadu barak. Obrigadu, diretór. Ikus ba irmaun Amito Tatoli, ne'ebé ansi loos ona. Oke, Tatoli. Di'ak, obrigadu ba dahuluk, hanesan sidadaun ida apresia tebes ba governu, liuliu ba Ministériu Transporte e Telekomunikasaun, ne'ebé inisia ida-ne'e susesu boot ida para ke ajuda povu Timor-Leste hodi responde tiha ba internet karun ho lentu iha Timor-Leste ne'e. I primeiru ha'u bá uluk pergunta, ita hatene katak kabu submarinu lenin ona iha Timor-Leste, hanesan ohin Exelénsia esplika katak ita hasoru problema uitoan iha parte Manatuto nian, la hanesan ohin dehan, oinsá ho ita-nia rekursu karik aban-bainrua fibra óptika ne'e funsiona, ita-nia rekursu umanu para garante hodi manutensaun karik problema ruma iha tasi laran, oinsá rekursu para hodi bele garante nune'e bele garante nafatin nia funsionamentu. I ida fali maka kona-ba protesaun ka seguransa ba dadus. Tanba hanesan ohin Exelénsia esplika, ita tama ona iha eletróniku, governu eletróniku ka e-government, ha'u hanoin ne'e dezafiu boot ida maka cyber security, oinsá protesaun ba dadus sira iha kada ministériu sira. I pergunta segundu, ha'u hanoin Exelénsia na'in-rua, hanesan ohin Exelénsia Ministru dehan ona katak fibra óptika mai Timor-Leste sei loke investimentu boot iha ekonomia. Ha'u hanoin joven timoroan barak mós hein hela buat ida-ne'e. Por ezemplu, hanesan antes Exelénsia na'in-rua iha ne'e, ita koko atu lori Google ho nia sede mai iha Dili. Ha'u hanoin saida ne'e bainhira mak mai para fibra óptika ne'e kuandu mai, além de loke investimentu, joven timoroan kreativu, content creator, sira ne'ebé iha kapasidade, sira bele kria ona loke empregu ba sira-nia vida, ita bele dehan loke empregu rasik enkuantu sira iha content creator ne'ebé konvense ema atu akompaña. Ne'ebé ha'u hanoin, bainhira maka planu ida-ne'e bele realiza para ligasaun ho fibra óptika ne'ebé mai daudaun. Obrigadu. Oh, ó-nia pergunta mós hanesan ya. Kroat uitoan. Kroat. Oke. Hanoin, señór ministru, iha kolega na'in-lima halo pergunta, iha pergunta balun ke bele iha relasaun ba malu, bele responde dala ida de'it. Iha balun ke presiza esplikasaun kle'an liu. Liuliu señór Konsellu Imprensa nian, ho ikus liu husi Tatoli. Maibé, señór ministru fó tempu, karik iha buat balun ke ha'u bele reforsa liuliu ohin temi hotu ha'u-nia naran. Prontu, obrigadu. Halo favór, señór ministru. Obrigadu barak. Iha etapa hitu, agora ita iha etapa ikus. Etapa ikus. Trial ne'e mak ohin esplika ne'e, katak agora ita internet sira ne'ebé maka, por ezemplu, iha RTTL, internet ne'e mai husi kabu submarinu. Ita trial hela, hahú iha dia 27 de novembro 2025. Ita trial. Só ke ministériu lubuk ida tanba sira pode ser kontrata tiha kompañia ka ISP ou operadór sira uza hela internet. Fiu ne'e denik dada tama tiha uma tatis, mas seidauk liga tama ba laran, tanba sira sei uza hela internet. I dala ruma kuandu internet monu sira hakilar fali MTC, afinál sira la uza internet ne'ebé maka husi MTC fornese. I ne'e gratis ba instituisaun Estadu nian. Ne'ebé ita etapa ikus ita atu lansa. Trial ne'e mak ita trial hela. Ohin iha pergunta ida liga ba operadores. Operadores sira mós ita fó hela trial. Kada operadór ita fó 3 gigabit. Ne'ebé operadór tolu ita fó 9 gigabit gratis. Sira trial hela. Só ke la, pode ser la'ós ida-ne'e mak sira uza ba komersiál. Agora, sin, ha'u liga kedan ba pergunta ida ne'ebé maka oinsá maka MTC bele servisu hamutuk ho operadores sira, tanba ha'u temi hela kedan operadores ne'e. Entaun, pergunta númeru 5 ne'e. Problema ne'ebé maka agora hasoru. Se Dili de'it mós iha problema ho internet sira ne'ebé mai husi operadores ka ISP sira-ne'e, sá tan sira iha área remotas. Akompaña la'ós ba fatin hotu-hotu, iha de'it munisípiu rua, iha Lautém ho Baucau, bainhira ba halo avaliasaun, sosializasaun, avaliasaun ba preparasaun ba Kámara Munisípiu. Pergunta ida mosu iha Lautém. Katak iha suku balu susar tebetebes, la'ós de'it internet, mas mobile mós susar. Entaun fila mai Dili, ha'u bolu hamutuk ho ANC, loloos, hanesan servisu liga ba operadores ne'e, ne'e ANC, Autoridade Nasionál Komunikasoens. Mas ha'u bolu operadores, ami reuniaun iha ne'e, ha'u husu ba sira. Problema ne'e saida? Tanba saida maka iha área remota sira-ne'e, internet, dala ruma mobile mós susar loos ne'e? Sira-nia tore. Sira harii tore lubuk ida fó. TT kuaze uza infraestrutura ne'ebé Indonézia husik hela. Mas Telkomcel ho Telemor sira harii tore iha fatin barak. Mas iha fatin balu tore la iha ne'ebá tanba enerjia elétrika. Sasán sira monta iha ne'ebá, kuandu la iha enerjia, la funsiona. Ou karik sira uza solar cell, mak problema solar cell mós, kuandu mate, internet la funsiona kedas. Entaun ami ko'alia, oinsá mak bele haree kobertura ne'e, bele to'o ba área sira mais remotas. Diskusaun la'o iha fatin ida-ne'e, sira aprezenta sira-nia problema, quer dizer, difikuldades, hanesan investidór. Sira dehan, ami dala ruma bele harii tore ida iha ne'ebá. Mas hanesan ami be investidór ne'e, ami ko'alia bisnis. Ami harii tore ida, nia retornu ne'e hanusá? Keta halo be iha fatin ida be ami harii tore karun ne'e, ema la to'o 100 mak uza internet ka mobile. Entaun husi ne'ebá, iha ha'u-nia ulun mosu opsoens tolu, senáriu ka opsoens tolu. Ida, ita obriga sira, i ha'u hatete, mas agora 2026, antes remata, pode ser aldeia hotu iha territóriu nasionál sei konekta ho enerjia elétrika. La iha problema ona. Sira hatete, mas exelénsia, tore la'ós iha aldeia laran, bele iha foho leten. Iha ne'ebá ahi la iha. Husi ne'ebé maka, iha ha'u-nia ulun hanoin buat tolu. Ida, obriga sira maka tenke halo kobertura, signifika katak sira tenke harii tore, aumenta tan tore iha área remota sira ne'ebé maka kobertura internet ho mobile ne'e karik iha problema. Se sira ko'alia kona-ba benefísiu, retornu, entaun sira pode ser sira lakohi. Dalan ida mós kontinua ba setór privadu. Setór privadu, sé mak halo investimentu, nia harii tore ba, i depois sira aluga tore ne'e husi setór privadu ida ba harii tore. Mas se ida-ne'e mak setór privadu mós lakohi, tenke halo investimentu públiku. Governu mak tenke harii. Governu mak harii, i depois mak sira aluga. La'ós de'it, se sira mak harii, sira selu de'it rai-teen ba ita, mas se ita mak harii, sira selu tanba sira aluga. Karun, mas ne'e responsabilidade mós Estadu nian, governu nian, para atu fasilita informasaun ba ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade sira ne'ebé área remotas. Tanba ne'e maka loos duni, agora tanba saida maka iha Dili de'it mós internet. Ba agora se kapasidade internet totál iha Timor ne'e, másimu ne'e iha 40 gigabit. Másimu. Ne'e husi operadór sira hotu, tolu ne'e ho ISP besik 20 resin. Totál ne'e mak 40 megabit. Ita ko'alia loos. Antes ita-nia fibra ne'e, antes ita lansa ba merkadu. Loloos ne'e, lojikamente, loloos ne'e, Telkomcel nia be internet ne'e mak tenke di'ak. Tanba ida telesterreal tama husi fronteira ne'e, sira. I Telkomcel iha Timor, mas iha Indonézia sira iha Telin, Telkom Internasionál Indonézia. Sira-nia kabu ne'e kuaze lima kali keliling dunia. Loloos sira-nia internet mak di'ak. Kuandu sira monu, entaun TT ho Telemor monu. Tanba sira hetan internet husi ne'ebá. Problema mak ne'e. Merkadu. Loos duni ha'u ho Exelénsia Sekretáriu Estadu, i depois ita-nia adezaun ka antes? Antes. Tanba iha reuniaun ida iha momentu ita-nia adezaun ba ASEAN iha Malázia. Ha'u ho Sekretáriu Estadu kalan ida ami asina akordu. Ami asina akordu ho ministru, ministériu ida ho ministru telekomunikasaun Malázia nian, mas ba asuntus ne'ebé la hanesan. Ya. Iha ne'ebá konversa iha meza tanba ami tuur. Ministru ho sira balu ko'alia kona-ba média sosiál. Ha'u mós hanesan informa, problema sosiál ne'e ami iha Timor mós problema. Ne'ebé ha'u hakarak hasoru Google. Ha'u hakarak hasoru Meta. Entaun ministru hatete kedas, Fahmi. Ministru Fahmi hatete katak, Exelénsia hakarak hasoru sira, ha'u sin. Ministru ne'e telefone kedas ba Meta, telefone kedas ba Google. Nia hatete se bele aban hasoru ministru transporte no telekomunikasaun husi Timor-Leste, tanba nia hakarak ko'alia ho imi. Razaun saida maka ha'u hakarak hasoru sira? Razaun ne'e maka ohin tanba uluk Sekretáriu Estadu mós ko'alia katak kona-ba joven kreatór sira-ne'e. I mós tanba ita-nia problema média sosiál iha Timor. Entaun, hasoru duni ami ko'alia, mas altura ne'ebá, sira hatete lae, imi tenke ko'alia ho Indonézia. Sira dehan reprezentante Google nian ne'ebé toma konta Timor ne'e mak Indonézia. Iha laran ne'e hanesan todan uitoan. Todan. Nasaun soberanu ida, ita tenke fila, tenke liuhusi ne'ebá, ha'u lalika ko'alia, sai tanba saida mak todan. Mas, tanba sira hatudu dalan, ami tenke bá. Entaun loron ida ha'u hatete ba Sekretáriu Estadu. Ha'u iha viajen ida, ha'u dehan ita na'in hasoru malu iha Jakarta. Para ita bá ko'alia ho Google. Ami bá. I tanba ne'e mak lori kedas sira mai iha semináriu internasionál ida-ne'e, Google mai. Mas prosesu ne'e naruk. Sira haree merkadu. Sira husu imi-nia populasaun hira. Tanba ita-nia populasaun ne'e sira liuhusi Indonézia. Sira-nia reprezentasaun ne'e sira hasai osan buat sira, mas bom. Ohin loron ita ko'alia plataforma, ita ko'alia kona-ba business. Kuandu ema ko'alia business, ema ko'alia ida be retornu. Mas la mate iha ne'e. Fulan Maiu liubá, 20 de maio ne'e ha'u la iha ne'e, ha'u iha Singapura. Ko'alia nafatin ho Google. Ha'u hatete dehan, epá, ami ne'e nasaun soberanu ida. Be ami tama ba hanesan be YouTube ka Google, ami hatete Timor-Leste dala ruma ami la hetan ne'e. Atu rejistu Timor-Leste de'it buat ne'e labele ne'e, tenke uza fali +62. Ne'e hanusá? Se imi labele bá loke imi-nia reprezentasaun iha Timor, pelumenus imi hatudu ema ida, pontu fokál ida be edifísiu rejionál iha Singapura ne'e katak ida-ne'e mak toma konta Timor ne'e. Para iha problema ruma ami kontaktu nia. Ida-ne'e ami aseita malu. Agora prosesu la'o. Mas nia hatete, mas Exelénsia, ka, joven kreatór sira sei halo buat ruma, ema be site barak, ami atu selu karik, pagamentu dijitál, bele ka lae kuandu ami. Ha'u to'o iha ne'e, iha momentu ida, hasoru malu iha serimónia ida, hasoru malu governadór Banku Sentrál, ha'u husu kedas nusá. Pagamentu dijitál bele la'o ona ka lae. Ne'ebé buat ne'e la'ós buat ida hamriik ketak. Buat ne'e interligadu. Infraestrutura ne'e mak ne'e ona. Mas setór sira seluk tenke dezenvolve para buat bele la'o. MTC labele bá kaer hotu buat de pagamentu dijitál. Sin, infraestrutura mak ne'e, internet mak ne'e. Setór ida atu halo ida-ne'e ne'e, halo. Ne'e. Ne'ebé esforsu ba Google ho Meta kontinua la'o. Meta tanba ita-nia média sosiál. Ha'u, bom, ita-nia mesak timoroan. Atu dehan mate restu, ita-nia mate restu. Tanba ita 99 liu moris ne'e tanba Maromak nia grasa hotu. Mas sei la ita sira mós la hasoru malu ne'e. Mas ohin loron ho média sosiál ne'e, Ita fila trata malu hanesan ida be liuliu tanba ita uza ID falsu. Ida-ne'e mak ha'u preokupa. Orsida ita sei ko'alia kona-ba seguransa sibernétika. Ne'ebé aprosimasaun ba meta ne'e ho razaun ida-ne'e. Dala ruma ha'u hatete, entaun taka de'it Facebook ne'e. Mas kuandu ita taka, ita tenke hatene Meta, Google, Amazon. Foin lalais iha Singapura, ha'u hasoru mós Amazon. Ita tenke hatene sira-ne'e mai husi ne'ebé. Ita lakohi kria problema ba ita-nia an, tanba ita rai ki'ik ida. Ita bele basa iris-matan, ha'u iha soberania. Soberania to'o iha ne'ebé? Ema bele semo husi rai ida ba kaer ema seluk iha rai seluk. Ne'e soberania ne'e iha ne'ebé? Ne'ebé ba dezenvolvimentu komunikasaun nian, ita tenke koloka ita-nia an tuir prinsípiu ida ne'ebé katak ita la iha inimigu, ema hotu ita-nia amigu. I ita labele kria inimigu ba ita-nia an, tanba de'it ita-nia desizaun ba uluk. Sekretáriu Estadu hakarak aumenta buat ruma ida-ne'e, se lae ha'u kontinua. Señór Ministru bele responde lai, señór Diretór Ezekutivu husi Konsellu Starlink ne'e mai. Lae. Kompetidór. Pergunta primeiru. Loos ona, ida ohin. Distribuisaun, i depois, sin, Austrália sira maluk, sin, Austrália balu hatete dehan be. Sin. La serta merta. Não, agora presu ida ne'ebé ha'u temi ne'e, menus husi Starlink nian. Kompetisaun mak ida-ne'e duni. Dala ruma ha'u hanoin hanesan ne'e. Ita uluk hanoin atu hola asaun Oi nian iha TT. Governu anteriór, oitavu governu, iha escrow account ida tau hela osan ne'e para atu sosa. Ita halo análize hotu, ita halo konsulta públiku liuhusi ANC. Operadór sira ta'uk sira mate. Se governu halo investimentu iha fibra ótika, governu mós iha operadores. Ne'e kompetisaun iha merkadu la iha ona. Sira lulun biti hotu. Dala ruma ha'u hatete, imi fa'an 5 dolar, ha'u fa'an 1 dolar. To'o momentu ida imi dehan imi 1 dolar, ha'u dehan gratis de'it. Ne'e investimentu Estadu nian ne'e. Mas ida-ne'e, ita kontra ita-nia prinsípiu, ita-nia be polítika, ne'ebé iha 2011, ita-nia polítika liberalizasaun setór telekomunikasaun. Ita loke ona ba merkadu. Governu labele tama direta ba merkadu, tanba ne'e mak CTLP ne'e mosu. Ne'ebé, sei tun. Presu ne'e la to'o 35 dólar másimu. Nia másimu ne'e la to'o 35, ida okos mai ne'e la menus husi 15 dólares. Agora, Starlink ne'e mai atu kompleta ka atu hamate ita? Ameasa. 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 Ita kompleta malu. Dala ida tan, kabu submarinu ne'e investimentu Estadu, governu. Ne'e Estadu nia osan. Governu iha misaun. Oinsá mak atu fó informasaun ne'ebé baratu, lalais no loos ba nia sidadaun sira. Mas tanba kompetisaun, ha'u labele lori governu nia naran katak lae, ha'u atu fó gratis, tidak mungkin. Loos ka lae? Kapasidade CTL ba sibernétika. Ita iha kontratu ho Vocus ne'e loloos 25 anos. Mas tanba prosesu ne'e hahú husi 2014. La'o, la la'o, la'o, la la'o, la la'o, ita foin la'o, entaun kontratu ne'e hela 17, 15 anos. Ne'ebé kuandu iha akontese buat ruma iha tasi, ita ho sira. Tanba ne'e mak horisehik iha MNEK, ha'u hatete, ha'u la'ós Maromak atu asegura katak fiu ne'e la kotu. Kualkér tempu, natureza, dezastre, nia bele kotu. Mas ita iha backup, backup ida maka Starlink. Backup seluk tanba saida mak terestriál ita fó autoriza sira lori internet tama husi. Uluk governu anteriór, kaer ema tanba lori internet tama dehan ilegál. Mas depois ha'u tama, ha'u haree, timoroan, ita autoriza. Duké ita, di'ak liu ita autoriza duké sira halo skotu. Halo skotu. Ita fasilita timoroan. La'ós Telkomcel de'it. Ida ba Nokia, Nokia nian ne'e naran saida imi balu hatene karik. Baucau One ne'e, Metrolink, Katuas Gatot nian ne'e, Gardamor, Abilu nian. Sira lori hotu buat ne'e tama mai. Ne'ebé la'ós Telkomcel de'it. Ne'ebé ita fasilita para ida ohin ne'e ita fasilita sira lori kabu terestriál tama mai, liu internet mós tama mai ne'e, ho hanoin katak atu ida be baratu, ho lais ne'e. Mas afinál lori tiha mai mós buat ne'e lentu nafatin, karun nafatin, ne'ebé agora ita hein. Mas ho la'ós ho Telkomcel, ho Telin, ita iha akordu ona. Tanba kabu ne'e la mai para de'it iha Timor. Kabu ne'e bele sai loron ita-nia kabu mós bele to'o ba Los Angeles. Mas será que ita atu dada fiu ketak? Lae. Ita tenke kooperasaun ho kompañia internasionál sira ne'ebé mak sira-nia kabu iha ona, ita dehan oke, ami-nia mak ne'e, ita hetan keuntungan bersama iha ne'ebá. Ne'ebé prosesu ida-ne'e mak ba futuru CTL sei halo. Ikus liu maun Toy nian kona-ba seguransa sibernétika. Prosesu ne'e naruk uitoan. Dala ruma mós iha diferensa opiniaun uitoan entre ami sira iha governu. Tanba iha buat tolu. Ida maka seguransa sibernétika, ida mak krime sibernétika, ida mak protesaun dadus. MTC hanoin katak ita bele avansa ho lei ba cyberspace, espasu cyber. Tanba espasu cyber ne'e maka iha nia laran ne'e, iha seguransa sibernétika, iha mós krime sibernétika, ho tenke iha lei ida para proteje, protesaun dadus ne'e. Mas iha diskusaun entre ekipa sira ne'ebé elabora, iha diferensa, mas ami bele iha ona konkluzaun ruma. Ami-nian paresér ikus elabora no sei haruka ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru para atu ko'alia kona-ba lei sibernétika ne'e. Agora, ita importante ne'e ne'e, ida be krime sibernétika, tenke iha lei, mós protesaun dadus ne'e. Dadus pesoál. Ha'u atu fó sai buat ruma, iha lei ruma proteje ha'u ka lae. Ou ema uza sala ita-nia dadus sira-ne'e halo nusá. Agora, seguransa sibernétika ne'e, ne'e buat ida ne'ebé mais tékniku. Sidade ida karik oinsá mak ita tau CCTV. Ita tau polísia iha ne'ebá, polísia la to'o karik tau CCTV. Ou ita halo lutu hale'u tiha be sidade ne'e. Se lutu la to'o ita tau tan kadeadu. Ida-ne'e mak seguransa sibernétika. Mas se ita tau lutu tiha, ita tau kadeadu, buat hotu polísia ne'ebá, CCTV ne'ebá, na'ok-teen tama nafatin, ita presiza lei ida naran cybercrime ne'e. Atu kriminaliza. I ne'e la'ós krime ida mai rai-laran de'it. Tanba ne'e maka entidade sira atu servisu hamutuk la'ós entidade nasionál de'it. Kooperasaun rejionál ou internasionál. Tanba ema balu bele tuur hela iha Kutub Utara ne'ebá maka halimar mai. Sé mak toma konta Kutub Utara, agora sira hadau malu, mas buat ne'e Europa hela. I tenke iha kooperasaun ne'e. Ne'ebé sasán ne'e la'ós lei ne'e iha ona, dehan buat hotu loos ona, lae. Oinsá mak bele tama ba nasaun ida atu kaer ka ou atu kriminaliza nasaun, sidadaun husi rai seluk ne'ebé ataka ita-nia sistema. Ne'ebé prosesu ne'e buat naruk ida, maibé kona-ba lei, ita hakat daudaun, ita espera katak iha parte governu ami bele iha konkluzaun ida, hodi lakleur tan, lei tolu ne'e ita bele avansa ba Parlamentu. Obrigadu. Ok, obrigadu, señór ministru. Ha'u atu reforsa uitoan de'it kona-ba irmaun Amito ne'e kona-ba content creator ne'e. Ohin señór ministru esplika kle'an ona, atu hatete de'it katak content creator ne'e bainhira ami halo aprosimasaun iha Singapura, iha Malaysia, ami na'in-rua señór ministru, ami rua bá iha Google, YouTube iha Jakarta, Meta. Sira, além de habitantes, hanesan ohin, imi-nia populasaun ne'e hira? 1.4, se perspetiva negósiu, bisnis, ho ida-ne'e, Ne'e sira hanesan pontu de esklamasaun. Bele ka lae. Tanba ne'e negósiu. Segundu rekizitu sira maka velosidade internet. Governu kria daudaun fibra óptika atu bele ajuda oinsá mak bele velosidade internet bele lalais. Terseiru maka sira husu literasia dijitál, literasia mediátika. Ne'ebé ida literasia dijitál, literasia mediátika ne'e, ne'e SECOMS nia servisu i la'o hela, servisu hamutuk hela ho organizasaun jornalista, hamutuk ho Konsellu de Imprensa, ami la'o hela literasia mediátika ba joven sira, oinsá mak bele uza internet ho di'ak, internet saudavel, i uza média sosiál ho étika, morál i responsabilidade. Ida-ne'e maka Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál la'o hela, i kona-ba infraestrutura dijitál, MTC mak la'o hela. Portantu, governu halo hela nia servisu i ita hein katak rekizitus ne'ebé sira husu katak populasaun, oke, ne'e ita labele diskute. Kona-ba velosidade, oras ne'e hein ona atu lansa. I literasia dijitál, ami halo hela, hamutuk ho Konsellu de Imprensa, organizasaun jornalista sira halo hela. I to'o tempu ida, ami hein katak content creator sira, maske sira la rejistu iha Timor-Leste, tanba seidauk iha reprezentasaun. Maibé iha kolegas balun, kreatór sira balun ke halo ona rejistu iha Indonézia, i sira hetan daudaun rahun, rahun, rahun balun sira hetan. Maibé ita hein katak kapasidade ne'ebé kolegas content creator sira ne'ebé iha ne'e, bele ajuda ita atu bele lori Timor ba mundu. I ita oras ne'e la'o daudaun. Ha'u hein ida-ne'e mak ha'u kompleta tan, señór ministru. Ita sei iha 15 minutos. Ha'u loke tan ba sesaun ba ema na'in-tolu. Karik iha. Se la iha, ita bele hakotu ona. Ou se iha, ou SAP News. SAP News, ou prezidente TLPU, ha'u-nia liurai anin ho fuan. SAP News, prezidente TLPU. Oke, na'in-rua de'it. UPZT la iha, prezidente UPZT la iha pergunta. Oke, prontu. Entaun ita taka ho na'in-rua. Halo favór, kolega prezidente husi SAP News. Husu ba kolega sira, pergunta iha kontestu fibra óptika ho infraestrutura dijitál. Labele sees husi ne'e, sees husi ne'e ha'u ko'a. Oke? Halo favór, SAP News. Keta lori fali isa horisehik hodi baru hakne mai, prontu. Di'ak, halo favór, SAP News. Obrigadu barak, Sua Exelénsia SECOMS, ba respeitu ba Sua Exelénsia Ministru Transporte i Komunikasaun, ba SECOMS, ba diretór média sira hotu, no mós ba ita hotu sira ne'ebé ke marka prezensa iha loraik kmanek ida-ne'e. Ha'u iha pergunta ida de'it maka atu husu ba Sua Exelénsia Ministru. Fibra óptika ne'e hanesan mós investimentu boot ida ne'ebé maka ita-nia governu Timor-Leste prepara kondisaun ba futuru nian. Ohin kolega sira husu kuaze barak liga ho polítika, no mós mais tékniku balu. Ha'u iha pergunta ida kona-ba liga ho ekonomia, retornu nian. Oinsá investimentu ida-ne'e, governu mós hakarak hetan retornu husi ida-ne'e. Mais ou menus governu ninia previzaun ba futuru. Husi ida-ne'e, mais ou menus ita bele kolleita retornu to'o hira. No mínimu tinan ida ou to'o tinan sira tuirmai ne'e, oinsá ho ninia retornu ba investimentu ida-ne'e. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu barak. Obrigadu. Se operadór sira fó 5 dólares, Estadu fó 1 dólar. Karik retornu iha ka lae, orsida mak ministru bele esplika. Husi Na'i Liurai, Liurai Cândido, prezidente TLPU. Liurai Kamanasa. Rai Kamanasa. Di'ak. Halo favór, Liurai Kamanasa. Oke, di'ak, obrigadu barak ba oportunidade ne'e. Ha'u atu husu de'it pergunta rua. Ko'alia kona-ba seguransa. Oke, ita ko'alia kona-ba seguransa, oras ne'e daudaun. Seguransa saida? Seguransa sibernétika, ou seguransa. Ema ne'ebé uza sistema dijitál. Ya. Agora daudaun katak ita la iha soberanu. Katak loron ba loron ema kaer, ema sira be na'ok liuhosi sistema ida ohin ha'u temi. Iha loron hirak liubá, to'o ohin dala ruma sei atu kaer tan. Entaun, planu mak ne'e. Oinsá maka Estadu ida-ne'e atu bele tau atensaun. Para nune'e ema labele uza sistema ne'e hodi mai hamosu krime iha ita-nia rai. Ida fali ko'alia kona-ba investimentu ne'ebé boot. Ohin ministru dehan to'o iha Manatuto, buat ne'e kotu. Ha'u simu informasaun ida katak iha ne'ebá, ema sira ne'ebé kaer-ikan halo rumpun, deskonfia katak sira mak halo kotu. Agora, ministru ohin dehan ita sei tau seguransa. Ida be dook iha tasi laran, ema halo kotu. Sá tan, ida ne'ebé ema fa'an ikan iha fatin ne'ebá. Pergunta rua ne'e mak. Informasaun ne'e, oke, A1, eh? Ita katak deskonfia. Oh, deskonfia. Deskonfia wainhira iha Manatuto ne'e. Manatuto ne'e, oke. Maibé ida daudaun iha Bebonuk, ema fa'an ikan iha besik kabel ne'e odamatan boot ne'ebé ministru tau investimentu boot iha ne'ebá. Oke. Ida tasi laran meter 300, 500 ba laran ema sei halo kotu, sá tan. Sá tan iha Bebonuk. Obrigadu barak. Obrigadu, Na'i Liurai Kamnasa. Señór Ministru, iha pergunta rua, ida kona-ba retornu, saida mak governu nia haree oinsá, ida fali Liurai Kamnasa nian, seguransa ne'e Manatuto moris kotu, Bebonuk oinsá. Halo favór, señór Ministru. Obrigadu dala ida tan. Bainhira ita ko'alia retornu, ita la bá haree de'it buat ne'ebé CTL sei hetan husi nia fa'an. Iha retornu indireta ne'e boot liu. Se ita bele fasilita ita-nia telemedicine sira, iha loron ida, la'ós agora. Ha'u ko'alia ohin, aban bá buka telemedicine iha suku ne'e la iha. Mas se loron ida telemedicine sira, sentru saúde, klínika sira bele uza tanba liuhusi internet, ne'e retornu ida. Ita fasilita ita-nia oan sira, alunu sira, asesu ba biblioteka ida be online ne'e, ne'e retornu ida. Ita-nia joven kreatór sira hetan benefísiu ba sira-nia an. Se loron ida Google ne'e mai fasilita di'ak liután, joven barak sei kria empregu ba sira-nia an, tanba internet ne'e, ne'e retornu ida. Retornu sosiál, retornu ekonómiku. Mas se ita haree ba investimentu, pergunta ne'e hatete loos de'it, be osan ida be imi lori harii ne'e, ha'u hakarak hatene loos osan ne'e bainhira fila. Ne'e bele tinan 5, retornu osan ne'ebé ita investe bele fila. Mas ita la ko'alia ida-ne'e, tanba investimentu Estadu, ita la haree de'it ba osan, ohin ha'u hatete tiha ona. Estadu, governu, iha devér atu lori dezenvolvimentu ne'e ba to'o ita-nia sosiedade. Se agora aban-bainrua maka operadór sira, ISP sira, sira internet iha área sira mais remotas ne'e mós la'o di'ak, komunikasaun la'o di'ak, ita-nia ferik-katuas sira iha foho ne'ebá bele ko'alia diretu ho nia oan sira ne'ebé eskola iha rai-liur. Ne'e retornu ida. Jadi ita la haree retornu osan. Ne'ebé retornu iha. Ria. Ha'u dala ruma ha'u-nia alin jornalista sira-ne'e husu ida-ne'e. Ha'u hatete alin tanba ha'u hatete beibeik sira, ha'u-nia fundadór AZTL. Ha'u fundadór AZTL, ne'ebé AZTL atu sei iha ka la iha ha'u la hatene. Mas AZTL ne'e pernah iha rai ida-ne'e. Sei iha, sei iha, ha'u mós fundadór. La sala mana ne'ebá hotu uluk treinamentu iha turizmu ne'ebá. Katuas be. Upa, Satya Wacana nia amá ne'e mai ho, saida ne'e mai, uluk husi Tapol ne'e mai, ita harii AZTL ne'ebé ha'u mós ema média ida. Dala ruma sira-nia pergunta ne'e ha'u la atu responde, ha'u mak hamnasa fali. Ha'u dehan imi lori fali informasaun sira média, ID falsu mai husu pergunta ba ha'u ne'e. Imi tenke iha duni pergunta atu husu ba ha'u. Imi labele, oh, iha Facebook sira hatete ne'e. Entaun bá husu sira. Loos ka lae? Sá tan ID falsu? Ha'u hatete, liberdade espresaun ne'e ba ema, la'ós ba anónimu. Ne'ebé labele lori anónimu ida deskonfia ne'e. Mai atu husu pergunta ba ha'u ne'e atu dehan saida. Ria, ohin ha'u hatete ha'u la'ós Maromak. Ha'u mós labele hatete katak kabu ne'e tinan 100 la kotu. Be ida foin dada mai mós kotu. sé mak halo kotu, ita la hatene. Peskadór, ohin dehan peskadór. Mas iha Manatutu ne'e rompon ka, rompon ne'e la ida. Fiu ne'e iha tasi okos ba, la'ós Namalele. Namalele ka ró liu kotu kedan ona. Ne'ebé iha tasi okos ne'e, ita-nia Manatutu sira-nia peskadores ne'e, sira-nia rompon la to'o iha ne'ebá. Se tasi entre ita, tasi ida be, iha sul ne'e, ne'e bele rompon. Tanba sira hamonu peskadores sira. Ita-nia preokupasaun iha ne'ebá. Oinsá maka semana hirak liubá ita preokupa ho peska ilegál. Peska ilegál ne'e iha ne'ebé, iha tasi. Tasi Timor. Fiu ne'e iha ne'ebé, fiu ne'e mós iha tasi Timor. Ne'ebé ami sira ne'ebé servisu iha tasi ne'e ne'e, ami hamutuk komesa hanoin, ita tenke iha duni buat ruma para atu kontrola ita-nia tasi ne'e. Artificial intelligence ita la to'o, ó bele deteta, mas oinsá mak atu halo intervensaun. Sorte be ita-nia Polísia Marítima iha netik ró, ya, kapal cepat wa'in ida-ne'e, jangan lari, jangan lari. Sorte. Se lae ita mak hanesan ne'e, la'ós de'it problema fiu. Mas ita-nia rikusoin iha tasi ne'e. Ne'ebé ita preokupasaun ba ne'ebá. Atu asegura katak rompon sira ema labele tau iha ne'ebá, ita tenke iha duni buat ruma iha ne'ebá para atu kontrola ita-nia tasi ne'e. Para ita haree ró ruma besik ba ita-nia fiu, ita de'it. Dook husi ne'ebá, tenke sees husi ne'ebá. Ne'ebé kestaun sé mak halo kotu ne'e ha'u mós labele hatete ne'e. Ó Manatutu oan sira mak halo kotu mós ha'u la hatene. Ne'ebé, ria ha'u hanoin ida-ne'e, bom, ita labele kontrola buat hotu-hotu, ita ema. To'o tempu ida-ne'e, to'o momentu ida ita labele kontrola hotu-hotu ne'e, ita-nia Maromak ne'e iha. Tanba ita ema labele. Só Maromak de'it mak bele hatene katak ida-ne'e bele sai hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, mais ou menos hanesan ne'e ria, Ria Kamanasa. Ita bá Kamanasa ba mak ita. Ita hasoru malu fali Kamanasa. Oke, obrigadu, señór ministru. Ita fó aplausu ba señór ministru. Karik molok atu taka atu aumenta ita tuan kona-ba retornu. Ha'u hanoin señór ministru esplika, tantu governu ida-ne'e hein katak retornu ne'ebé husi investimentu boot ida-ne'e retornu sosiál. Signifika katak bainhira sidadaun hotu-hotu uza plataforma ida-idak nian ho responsabilidade, ho étika, la'ós ona atu bele kria distúrbiu sosiál, tanba uza espasu dijitál. Tantu ita hein katak ida-ne'e bele utiliza sistema teknolójiku ne'ebé di'ak ona, ida-ne'e governu nia sente katak ne'e retornu sosiál mak ne'e. I ita hein katak ba oin, liuliu kolega sira jornalista sira, ita hotu sai ema ne'ebé ita uza internet, ita hein katak retornu, ita-nia notísia ne'ebé ita fó sai ne'e, notísia ne'ebé bazeia ba faktus, la'ós notísia ne'ebé ita halo notísia ne'ebé halo konfuzaun iha públiku. I ohin liberdade de espresaun, liberdade de imprensa, ohin señór ministru hatete, portantu, governu ida-ne'e nafatin garante liberdade de espresaun, liberdade de imprensa. I ita hotu hatene, liberdade de espresaun, liberdade de imprensa, hanesan ita-nia raan ho ita-nia iis. Bainhira ita-nia raan la iha ona, iis mós kotu. Ne'ebé, liberdade de espresaun, liberdade de imprensa ne'e buat rua tenke la'o hamutuk. Ne'ebé, se iha liberdade de espresaun, iha liberdade de imprensa. Tanba ne'e, liberdade de espresaun, liberdade de imprensa ne'e, ita tenke asegura. I Konsellu de Imprensa, ho, i governu ida-ne'e garante tebes. Halo favór, karik iha ikus liu, señór ministru. Não, atu kompleta, la'ós halo loos, mas halo kompleta. Retornu ne'e, quer dizer, iha retornu sosiál, ya, iha retornu ekonómiku. Mas iha retornu ekonómiku ne'e, ohin ha'u hatete katak iha indireta. Ne'ebé ita la hetan osan direta husi CTLP. Iha ohin ekonomia dijitál, joven kreatór sira-ne'e, ba agrikultura. Ne'e iha retornu ekonómiku ne'e iha, mas la direta liuhusi CTLP. La'ós de'it sosiál. Obrigadu. Oke, obrigadu barak. Dala ida tan ita aplausu ba ministru. Ouvintes, telespetadores, to'o ba rohan ita-nia programa ba Meet the Press, ou Sorumutu ho Imprensa. Ne'ebé oradór prinsipál, señór Ministru Transportes e Comunicações, i mós ita ohin loke diskusaun ne'ebé kapás, mezmu ke kolega jornalista sira ladún komprende tékniku, maibé ho espresaun ne'ebé sira hato'o katak sira akompaña duni polítika nonu governu nian iha oinsá iha investimentu estratéjiku ida, investimentu iha infraestrutura dijitál. I ita hotu hein, karik ouvintes, telespetadores sira, karik mós pergunta ne'ebé kolega jornalista sira husu, ida-ne'e mós maka pergunta ne'ebé kolega, ouvintes, telespetadores sira hakarak, maibé tanba tempu, ita sei hasoru malu fali oportunidade seluk. Obrigadu barak mós ba kolega sira ne'ebé iha ne'e, i ba ouvintes, telespetadores. Ita sei hasoru malu fulan oin, ho oradór ne'ebé seluk, ho tópiku ne'ebé seluk. Obrigadu barak i loke kraik di'ak. Adeus, até a próxima.